Bonjour. Bah voilà, hein. Il y a le colis. Putain, il est arrivé en plein de game. C'était chaud, mais on a gagné. Grave cool. Hop. On découpe ça. Je galère un peu. Waouh. En tout cas, vous voyez, le devant il est vraiment... Ouais, voilà quoi. C'est très Japan. Ako. Si vous voulez collab. Je suis chaud. Voilà. What the fuck, il est lourd de fou. Il est extrêmement lourd. Voilà. C'est tout beau. C'est de l'aluminium là. Waouh. C'est une folie comment c'est lourd. Une folie. Ça c'est sûrement les câbles je pense. On enlève. Ça c'est pour enlever les keycaps. C'est les touches en gros. Et on a le câble. Ouais. Trop bien. Voilà. Maintenant je vais brancher le clavier pour voir ce que ça donne. Et on se dit à tout de suite. So we back. On a le stuff ici. Bon, je m'en fous un peu parce que mon ancien clavier, c'était en type C aussi. On va brancher le nouveau clavier. What the fuck? J'aime bien cette couleur. Bon, on va faire un test son.